Ni sa bula vinaka tale mai na mata veiwekani lomani. Au taura tale tiko ni gauna vinaka oqo meu vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni vakatudaliga tale tiko mai na tiki ni gauna oqo, na kena da mai duavata tale tiko na veiwekani, meda mai veibolei tale tiko ena gauna vinaka nikua. Au mai vakavinavinaka tale tu ga ena vuku ni gauna kei na galala solia o ratou na kabani qo na APNA TV. Au mai vakavinavinakataki tiko kina ni rawa ni dua na gauna e soli vei keda vata kei na kalougata oqo meda mai veibolei tiko kina, meda mai veivakananumi tale tiko ga kina ena vosa ni Kalou. Au sa vakanuinui ko ni bulabula vinaka tiko. Au vakanuinui tale tiko ga ni kalougata tiko ena vanua ni tiko kina, ena nomuni loma ni matavuvale kei na veivanua kece eso ni vanua ni tiko kina ena siga nikua. Au sa vakamamasu ena noqu masu tale ga me na sobuti kemuni ka drodrovi kemuni ena nona veivakalougatataki na noda iVakabula. हमारे हिंदुस्तानी भाई और बहन, मैं आप सबको स्वागत करते हैं। To all my English speaking brothers and sisters, I would like to take this opportunity to thank you for viewing and also to welcome you today, this program, as we share the words of encouragement together with you. Me da sa kalougata keda na tiko na gauna nikua, na macawa oqo vakabibi na noda na mai bulagoci tiko ena yakavi nikua ena 4 na kaloko, na vuku ni vakaro ena soli tale vei keda. Se na mani na lesu tale ena level 3, se na da na tiko, se keda na tiko ga ena level 4. Ia, kevaka sa da mani lesu ena level 3, sa na noqu masu ena kalougata tiko na noda matavuvale, maroroi tiko ka taqomaki tiko na veiyavu ni lawa sa vauci keda tiko, ka tale ga kina kena maroroi tiko na noda bula, na bula ni tiko bulabula ni yago ena loma ni noda matavuvale. Au se bera ni wasea e dua na tukutuku ni veivakalougatataki ena mataka nikua, ena siga nikua, me na vakananumi keda tiko kina na Kalou. Dua na ulutaga au sa nanuma meda mai votai keda vata tiko ena siga nikua, sa i koya na kena vakaperitania vaka tiko oqo: Seeking peace and hope in time of uncertainty. Sa vakanuinui tiko ni da na mai veibolei tiko vaka oqo, ka meda ka tarai cake tiko na noda bula ni vakanuinui ena siga se na gauna ni se bera mai. Au vakananuma dua na italanoa e tiko ena Veiyalayalati Makawa, na kena vakaraitaki tiko ena vosa ni Kalou na nodratou sa tiko vakabobula ira na tamata ni Kalou e Papiloni. Na gauna eratou sa tiko bobula tiko kina e Papiloni, ira na tamata ni Kalou, e vakatakilai koya na Kalou vei ira ena gauna ni dredre era bula tiko kina. Na bula ni rarawa, na bula ni mosi kei na vuturi ni yago ni bula, e vakatakilai koya na Kalou vei ira na nona tamata. So, my dear brothers and sisters, friends, we are living in a world of uncertainty in which no one knows what the future holds. So this morning, I would like to encourage the community, our Pacific community, that you can still seek peace, you can still seek hope and strength in time of uncertainty. In the scriptures, it foretells the story of how God's people was held in captive in Babylon. And in the midst of their uncertainty, God revealed hope, God revealed love and care to his people. So likewise, I would like to encourage our Pacific community, our brothers and sisters, that in times of uncertainty, sorrow, suffering, pain, or even death, God still speaking and telling you that he still care to give you hope, peace, and a better life. I would like to read, beginning with the book of Jeremiah, where God reveals this hope to his children, his people. Jeremiah chapter 21, verse 11, it reads, "For I know the thoughts that I have, or I think towards you, says the Lord. Thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Isa, vatu ya, ra wekaqu lomani, na nona vosa ni yalayala na Kalou vei kemuni, vaka tale ga kina ki vei au. Ke sa mani sotava na dredre o ira na nona tamata ni Kalou ena gauna ya, o ira na Isireli, na dredre era sota kaya, nodra kautu vakabobula ena vanua era sega ni taukei kina. Era sa qai sotava tu na dredre, na mosi, na rarawa, na vutugu ni bobula ena veisiga. Ia qai vakatakilai koya na Kalou ki vei ira na nona tamata ni o koya se tiko tiko ga ena kedra maliwa. Na Kalou se rawa tale tiko ga ni solia na inuinui ni bula. Na Kalou e rawa tale ga ni solia na vakacegu, koya e sega tale ga ni rawa ni solia rawa ko vuravura. De rairai ni lako curuma tale tiko ga na dredre ya ena gauna nikua. De rairai e lomaleqa tiko na nomu bula ena gauna nikua. Au vinakata mo mai bolei keda na mataka vinaka nikua ena nona vosa na Kalou vei Jeremaia nona italai, vaka tale ga kina vei ira na nona tamata ena Veiyalayalati Makawa. Sa i koya ni tiko tale ga edaidai na inuinui ya vata kei na vakacegu sa dodonu me daru vakasaqara vua na Kalou. Hindustani mein kehta hai Dharam Shastra, Jeremiah vachan par, chapter 29, verse 11. Aise kehta hai ki tumhare vishay, main tumhare vishay karta hoon. Unhen main janta hoon. Varan kusal hi ki hai aur ant mein tumhari aasha puri karunga. Hamara Pita Parmeshwar kehta hai ki vo aapko vishay karta hai. Kyun? Kyun nahin hamara Pita Parmeshwar aapko vishay karte hain? Suno hamare bhai aur behen, unhen aapko achhi tarah se janta hai. And he's not planning or having these thoughts of evil towards you. Lekin varan kusal hi ki hai aur ant mein tumhari aasha puri karunga. Brothers and sisters, to my Hindi speaking brothers and sisters in our community, you know, sometimes we, during this time of lockdown, we are so down as well. But the scripture has taught us today that there is hope, there is peace, and there is a better future for you. There's nothing to be discouraged of. There is a blessings where God is trying to bless you in times of uncertainty. Now, the question I want to ask today, how does God feel about you? Ye ek sawal hai ki aapko puche gaye ki hamara Prabhu Yeshu Masih maine vishay karte hain? If God cares about you, how does he, is he thinking about you in times of uncertainty? Well, yes, of course, my brothers and sisters. He already revealed it to us today, even in the past, that in times of uncertainty, there is life, there is peace, joy, and a better future that God has promised to you and me. Sa mai kalougata ira na luve ni Kalou ke ra vakabauta tiko na Kalou bula oqo. Ni tiko vei keda na inuinui ni bula. Na veika eda lako curuma ena sega ni rawa ni vakamalumalumutaka na noda na vakanuinui tiko vua na noda Kalou. Na noda na vakanuinui tiko ena bula vinaka ena solia tiko vei keda na Kalou ena veisiga. Vakauasivi na vakacegu. Vakauasivi na inuinui ni bula se bera mai. Ia, sa vakanuinui tale tu ga vei keda na iVola Tabu na mataka nikua, ni da na taura dei ka taura matua tiko na noda vakabauta tiko na Kalou. As I mentioned before, my brothers and sisters, we are living in a world of uncertainty, where in which no one knows what the future holds. But we have someone who knows the future. As last week's presentation, you have heard that our living God is the beginning and the end. He knows the future from the beginning, and He knows the beginning from the end. So, my dear brothers and sisters, the things that we are going through today, yes, we are uncertain, We are filled with sorrow. We are suffering. But then I want to encourage you this morning, by God's grace, to stay faithful, because the scripture says our living God is willing to give you that peace, hope, and a better future. Our living God is personally interested in our well-being. Na noda bula, bulabula vinaka ni yagoda taucoko. Kena vakaperitania e vaka tu qo, the holistic being of a person. Na kena bulabula ni yagoda taucoko e kauwai tiko kina na Kalou. That's why God is personally interested in our whole being, our holistic being. Because he already mentioned in the book of Jeremiah 29, he had that thought towards you. He's thinking for you, thinking about you to give you that good health, strength, and stamina that you need. So, because he is our creator and friend, he feels and sympathizes with you, even with your family, when you are suffering, even during this uncertain time in which we are facing. I want to encourage you this morning, kakua ni yalolailai, ra wekaqu lomani. Da kakua ni yalolailai. Na veika sa yaco tiko na gauna nikua, na Kalou sa vakatakila tiko na nona loloma ki na nomu bula vata kei na nomu bula ni matavuvale. Sa veivakayadrati tiko na Kalou ena gauna nikua me da yadra, me rawa ni da vakasaqarai koya kei na nona matanitu, baleta ni sa voleka tiko na nona lesu mai. Sa vinakata tiko na Kalou me vakatakila vei keda ni dua tale na bula, na bula e kunei kina na vakacegu dina, na bula e kunei kina na marau dina, vata kei na inuinui ni bula e sega kina na rarawa, na mosi kei na tagi. So, however, in the midst of all this, our living and our loving God is offering you and me peace, hope, and a future. In the midst of uncertainty, in the midst of this sorrow, in the midst of suffering, God still revealing to you and me that He's offering you peace, hope, and a better future. So, my dear brothers and sisters, I remember there's a text in Revelation that it says about another promise that He has given us. Kila vei keda na turaga, marama kei Viti, keda tiko qo ena vanua vakavulagi qo Aotearoa. Ni da sa mai lewe ni vanua toka i ke, ni da sa mai veiqaravi, eda sa kalougata ni da sa mai rawata tiko na bula. Io, na isaluaki ni bula eda rawata tu ni veisiga e lako curuma tale tu ga mai kina na dredre ni veigauna, ni veisiga. Ia au vinakata meu mai veibolei vei keda, ke sa mani vatu ya na dredre ni bula eda lako curuma. Sa vinakata tiko na nodaru iVakabula ena vakataotioti ni gauna oqo me vueta cake na vakarau ni nodaru veiwekani vata kei koya. Me vueta cake na vakarau ni nodaru vakanuinui ena nona vosa ni yalayala. Talei na nona veivakananumi na Turaga ena ivola ni Vakatakila na wase 21, tikina e 4, vaka tu ena kena vakaperitania. Revelation chapter 21 verse 4, "He will wipe away every tear from their eyes. No crying, no pain anymore, for the former things have passed away." You know, I wanna build your hope and your life especially in these promises. You know, as we together, you and me, we are going through these uncertain times, I wanna build your life on these promises. And I hope you don't wanna miss these promises, this life. Now, the question that you might be asking today, well, you have given us the things that we can do in our families. O ni sa solia vei kemuni nikua na veika eda rawa ni cakava me da vakanuinui tu kina na vakacegu vata kei na bula vinaka e vakarautaka tu vei kedaru na Kalou. Ia, na taro edaru na taroga ena mataka nikua, edaru na rawata vakacava na inuinui ni bula, edaru na rawata vakacava na vakacegu oya. E kaya vaqo na vola ni matai, nona matai ni vola o Pita. Volavola tu vaqo o Pita. E vakatakila toka vakaperitania, "Your worries and cares to God, for He cares about you." My dear brothers and sisters, that's a question I will leave it to you and me this morning, today, rather. It's how we can find that peace, how we can find or how we can seek for that hope or for the better future or for that peace that we're longing for. Well, the scripture tells us this morning in the letter where Peter wrote in his first letter, chapter 5, verse 7, "Give not only some," but the scripture says, "Give all your worries and cares to God, for He cares for you." Hindustani mein kehta hai, pehla chithi Patras, adhyay 5, chithi 7, "Aur apne sari chinta uske par dal do. Kyun? Kyunki usko tumhara dhyan hai." हमारे प्यारे दोस्तों, जो हमारा धर्मशास्त्र कहता है कि आप तकलीफ पे है, दुख में है, पीड़ा भी है, लेकिन ये एक आशा है कि तुम्हारा अपने सारी चिंता, all your worries, उस पे पर डाल दो। Leave it to God. Give it to God. क्योंकि हमारा पिता परमेश्वर आपको तुम्हारा ध्यान है, because He cares for you, my brothers and sisters. So, in all our Pacific community, Hindi speaking brothers and sisters, Fijian speaking brothers and sisters, and English speaking brothers and sisters, I encourage you today. You know, God has already given you and me the hope, peace, and happiness and joy. But how we can seek for that? How we can have that? The scripture tells you and me this morning to give all your worries through faith in prayer. Kneel down or even just spend time in prayer to God and give it to Him, all your worries and cares. Vaka tiko na kena vakaviti, ka dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga, se na nomudou leqa kece ga. Ni sa dau nanumi kemuni, ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Ke sa vaka tu ya, ra wekaqu lomani, na nona vosa ni yalayala na Kalou. Ni vakananumi keda tiko na Kalou, meda solia vakaoti na nedaru gauna, medaru vakasaqarai koya, se medaru biuta vakaoti na nedaru lomaleqa vua. Sa veisureti tu vei kedaru na Vola Tabu. Ia ke mani rairai, daru lako curuma tiko na rarawa ni bula ya ena loma ni matavuvale. Ke de rairai beka o ni lako curuma tiko na mosi ni bula ni vutugu ena gauna edai. Ia sa vosa tiko vei kedaru na iVola Tabu, me daru laiva kece vua na Kalou, biuta kece vua na nomu lomaocaoca kece ga, na rarawa. You know, I would like to ask and plead to the community if everyone can pray for the nation. The nation is in burden. The nation is in sorrow. The nations are uncertain of things that are going through. There's lots of unanswered questions. But let me assure you today that the scripture is asking us to leave all your worries. Aap sare chinta us par dal do. Our living God wants us to take all our worries, not only some, don't give only some, but all. All our burdens, all our pain, all the stress of what we're going through today, the uncertainty of life, give it to Him, brothers and sisters. Now, how you shall give it to Him, as I mentioned earlier, is through prayer, in faith, in Jesus' name. Because Jesus said, "Anything you ask to my Father in my name, I will give it." So that's the promise. So I would like to encourage you to pray and give it all to Him. As I wrap up this short message of hope to give to you, to the community here in Aotearoa, as I wrap up this short message of hope, I want to leave you this promise. You know, there's another life that is yet to come. where there is no pain, there is no virus, there is no sickness, there is no death even. वहाँ पर पाप भी नहीं है, पीड़ा नहीं है, दुख नहीं है, मृत्यु नहीं है, वहाँ पर खुशहाली है. So that text, I want to read it to you, my dear brothers and sisters. E vola ni Vakatakila na wase 21, tikina e 4. Vaka tu qo kena vakaperitania: He will wipe away every tear from their eyes. No crying, no pain anymore, for the former things have passed away. धर्म शास्त्र कहता है कि और वह उनकी आंखों से सब आंसू पोंछ डालेगा, और इसके बाद मृत्यु नहीं रहेगी, और ना शोक, ना विलाप, ना पीड़ा रहेगी, पहली बात जाते रही. हमारे प्यारे दोस्तों, वे एक प्रॉमिस है, एक वादा है, हमारा पिता परमेश्वर आपको दे दिया कि वहाँ पर there's a life. That's why God already gave it to his people in the Old Testament, even in the midst of uncertainty. That friends, even though you're facing this today, but I assure you that this living God is offering you that hope, that peace, and a better future. वहाँ पर पीड़ा नहीं है, वहाँ पर ना शोक भी है, विलाप नहीं है, पाप नहीं है, और मृत्यु नहीं है। और हमारा पिता परमेश्वर आपको आंसू पोंछ डालेगा। There's no more pain in that life. There's no more sorrow. There's no more burden of what we're going through today. But I assure you, that's the life that you and me are looking forward to dwell in. There's only one way to have that life, dear brothers and sisters. There's only one way to have this peace that I'm talking about today. There's one way to have or to seek for that hope. It's only our living Savior, Jesus Christ. Because in John chapter 3, verse 16, as I mentioned in my last message last week, that only through him you can have this life. क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना एकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे, वह नाश न हो, परंतु अनंत जीवन पाए। For God so loved the world that he gave his only begotten Son, for whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life or eternal life. So, dear brothers and sisters, as I close this short message of encouragement and hope and peace, there is life you can have today. There is a life that is offered for your better future, already been offered to you and me. But you can have it today through only one person, one Savior, which is Jesus Christ. Taura matua na noda vakabauta. Baleta ni sa voleka tiko ni lesu mai na noda iVakabula. Na inuinui ni bula sa solia oti tu vei kedaru na Kalou, ra wekaqu lomani. Ia, au taro ena mataka nikua, ni via taukena na inuinui ni bula oqo? O ni via taukena na bula vakacegu oqo, koya e yalataka tiko vei kedaru na vosa ni Kalou ena mataka, ena siga edai? Kevaka o ni via taukena, ra wekaqu lomani, ia au sa vakanuinui ena mataka nikua, o ni na taura matua, ni na vakasaqara na Kalou oqo, ni na taura matua na nomuni vakabauta tiko na Kalou oqo, ni na yalodina tiko vua na Kalou oqo. Friends, choose to trust in the midst of uncertainty. Trust, sorry, choose to trust our living God because He is your Creator. In the midst of sorrow and pain and suffering, choose to believe in Jesus because in Him you find hope of eternal life. In the midst of life that is full of unanswered questions, choose to invite His Spirit to dwell in your life, for Him to comfort you, for Him to lead and to guide you along this journey. Before I pray for the nation and before I pray for you and your family, I want to give you these words, this my last words today. Life can be very difficult and we may not have all the answers. Yes, my dear brothers and sisters, you know, life is full of unanswered questions and it's very difficult to understand. But can you see that God does cares for you? He understands what we are facing at this time. Therefore, I believe that our living God is about to do something significant after this virus that is affecting us. So, my dear brothers and sisters, you know, keep your faith in Him strong. Keep trusting in His promises. Choose to believe in Him, because in Him you have that hope and peace and a better future. Au sa mai cava e ke, ra weka lomani, nomuni dau ni veiqaravi. Sa vakanuinui tiko ni ni na taura matua tiko na veika e sa vakasolia oti tiko vei keda na nodaru iVakabula ena vakataotioti ni gauna oqo. Maroroya dei na nomu vakabauta, taura dei tiko na nomu vakabauta, vakanuinui tiko ena bula marau e sa bera mai. हमारे प्यारे दोस्तों, भाइयों, बहन, हमें आशा करते हैं कि हमारा प्रभु यीशु मसीह आपको चंगाई, आपको आशीष दे, खुशहाली दे, कि आप भी सब सारी चिंता उस पर डाल दो। I want to pray with you, my brothers and sisters, and also to pray for the nation as we close. Our loving Father, we come to you today because we know that you are our loving God. Father, we humbly ask for your mercy and for your grace to be upon our nation, to be upon our community and our families, and our individual lives as well. Father God, I pray that you will bless each and individual souls here in New Zealand, Lord. For those who are listening to this program, Lord, I pray that you'll touch their lives and you'll bless them, God. You'll fill them with your peace, the peace that the world cannot give. But Lord, you will give that peace where no one will be thirsty again. We will be filled with happiness and joy in the midst of uncertainty. Father, I thank you for the opportunity that this Apna TV has given us. I pray that you'll bless them abundantly. Bless this, Lord, as they're given this opportunity to reach out to the community, to give the message of hope and peace and encouragement in the time of troubles that we are facing right now. So, Lord, I pray for your blessings upon each of us. And I pray, Lord, that you'll have mercy on us. May you forgive your nations, Lord. We have come too short. We fall, Lord. By your grace that we come to you, Lord, this morning asking for your forgiveness. And Lord, we pray that you'll heal your nation, that you'll bring every people, Lord, every nation to know who you are and to know the peace and the promise that you have offered to us. So, Lord, we thank you and we praise you and we love you, Lord, because you loved us first. In Jesus' name we pray. Amen.